Багъалы жамауат, къарындашла, эмегечле, Аллаху Субханаху Тааля дуниягъа жаратхан хар адам да, эркек уруу болсун, тиши уруу болсун, бай болсун, жарлы болсун, къайсы миллетден да, къайсы жерли болса да, жерни юсюнде кесини тамырын ийип, атын айтдырып, кеси сюйгенча, кеси да, балалары да, ызындан тёлюле ахшы, омакъ жашауну жашарын сюедиле. Ол адамны жюрегинде къоннган бир сезимди. Анга къажау сюелерге, ол алай тюйюлдю, алай этерге жарамайды деп дин айтмайды. Тамыр да ий. Ахшы да жаша, бай да бол, саулукълу да бол, атынгы да айтдыр. Алай ол затлагъа хар кимни да кесини ызлагъан бир жолу бар. Шериатны да кесини бу жумушда кёз къарамы барды. Аны юсюнден бир-эки сёз айтыргъа излейме. Аллаху Субханаху Тааляны шериатын ортагъа салмагъанлайына, Аллаху Тааляны сыйлы китабыны юсюнден сагъыш этмей, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, сюннетине къарамагъанлай, аны кесибизге жорукъ этип, жашау ызыбызны ызларгъа сюймегенлейине, неда билмегенлейине, ангыламагъанлайына, бирлерибиз жерни юсюнде тамыр иерге сюебиз кесибизни кёз къарамыбыз бла, кесибизни акъылыбыз бла. Ол жолладан бири миллетчилик. Бюгюн да аны юсюнден айтырыкъбыз. Миллетчилик. Миллетинги ёрге кётюрген, миллетинги сыйлагъан, миллетинги юсюнден ариу таурухланы халкъны ичинде жаяргъа кюрешип келген тёлюню аны бла ёсдюрген, миллетинги кётюрген, миллетинги сюйген, аны сыйы, намысы ючюн кюрешген. Хар миллетни да кесини тамыр ийген жери болады. Миллетме деп бир башласа, жерни да излеп башлайды. Анга жер да керек болады. Жерге да тамыр иерге керек болады. Сора ол затланы барысын да бир-бирини ызындан ызлай-ызлай кетип, биз Аллаху Субханаху Тааляны ыразылыгъындан бир жанына тайып башлайбыз. Не заманда? Аллаху Субханаху Тааля чек салгъандан ёте башласакъ, бир миллет кесин кётюреме деп башханы аманлай, башха миллетге аман айта башласа, биреуню чегинден ёте башласакъ, ол заманда биз Аллаху Субханаху Тааляны чегинден ётебиз. Миллетчилик, жерчилик, миллетге жерибизни сакъларгъа керекди. Жери болмагъан миллет миллет тюйюлдю. Кесибиз къалай болсакъ да, ызыбыздан келген тёлюге жерни къояргъа керекбиз, аны ючюн кюреширге керекбиз деген ариу сёзле бла динден узакъ болгъан, динден ангылаулары болмагъан, халкъгъа башчылыкъ этерге кюрешип, халкъны терс жолуна тартханлайына турады. Миллетчилик халкъны жюрегинде жукълап тургъан бир сезимди. Кезиуден кезиуге тюрлю-тюрлю себепле бла аны уята, халкъны къозгъагъанлайына туралла. Алай ол сезимни къарыусуз этип, неда жокъ этип къойгъан жюрекледен, ол бизни бусурманлача борчларыбыздан бириди. Сабийлерибизге не жерни къоярыкъбыз, дейди. Ол сёзлени айтханланы уа кёбюсю кеслерини бахчаларын окъуна хайырланмай тургъанлалла, къаура басып тургъанла. Тёгереклеринде, башларында болгъан жерлерин, башларына хайырларын кёрмегенле. Юйлерин, тёгереклерин, орамларын, арбазларын кереклисича жюрюте билмегенле. Халкъны жери ючюн кюреширге керекди, дейди. Аллаху Субханаху Тааля аны юсюнден не зат айтады? وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Аллаху Субханаху Тааля айтады, Аллаху Тааля сёз берген, дейди. Аллаху Тааля сёз бергенди Аллаху Таалагъа ийнаннганлагъа, дейди, эм ахшы ишлени этерге, жерни юсюнде алагъа оноуну, патчахлыкъны берирге, дейди. Аллаху Тааля сёз бергенди. Кимге? Жерни оноуун да, патчахлыгъын да кимге бергенди? Миллетин кётюргеннге, миллетчилик ючюн кюрешгеннге, жерни бир этеги ючюн, бир къыйыры ючюн башха миллетге аман айтхан, артыкълыкъ этген, кесин хакъсыз ёрге кётюрген. Аллаху Субханаху Тааля ангамы бергенди? Сёз бергенди Аллаху Тааля кесине ийнаннган тюз къулларына, эм ахшы ишлени этгенлеге, дейди, жерни юсюнде башчылыкъ да, оноу да, иелик да, патчахлыкъ да этерле, дейди. Аланы алларында келген тёлюле къалай оноу этген эселе да, Аллаху Тааля кеси разы этген, разы болгъан динни алагъа бегитир, дейди. Аллаху Субханаху Тааля жерни да, кёкню да жаратхан, бизни да жаратхан, дуния жашауну жорукъларын бегитген Аллаху Субханаху Тааля кеси сёз береди. Жерге оноу ким этеди? Малкъар да угъай, къабарты да угъай, орус да угъай, эм башха миллет да угъай. Кесини миллетчилиги ючюн, кесини ата-бабаларында не эсе да бир зат болгъанды, болмагъанды дегенни кётюргени ючюн, Аллаху Субханаху Тааля Аллахдан къоркъмакълыгъы болгъаннга, эм жерни юсюнде ахшы жумушланы этгеннге, жерни юсюнде патчахлыкъ да, аягъын тирерге да, келе тургъан тёлюлеге да, сабийлеге да, динлерин да, жерлерин да бегитдирик жангыз да бир Аллахды. Бу биз юлешалмай тургъан жерле ючюн бизге дери да кёпле къазауат этгендиле. Кёпле ары да созуп, бери да созуп кюрешгендиле. Аланы барысын да кёмюлген жерлери ол кюрешген жерлериндеди. Ала анда кёмюлюп бошалгъандыла. Аланы сюеклери да къалмагъанды. Жер а турады. Тауу бла да, тёшю бла да, ёзени бла да, череклери бла да жер а жеринде турады. Алай аланы ючюн кюрешип кетгенле, бири-бирине артыкълыкъ этгенле, Аллаху Субханаху Тааляны аллында къыямат кюнде сюелген заманда сорууларына жууапны бераллыкъмыдыла? Не хакъ бла башха миллетлеге артыкълыкъ этгенлерине? Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Инна акрамакум индаллахи аткъакум». Жерни юсюнде сыйыбыз болур ючюн деп кюрешебиз. Жерни юсюнде сыйыбыз болур ючюн деп. Алай Аллаху Субханаху Тааля кесини сыйлы китабында айтады: «Сизни сыйлыгъыз Аллахдан къоркъмакълыгъы болгъанды», — дейди. Жери кёп болгъан, ёзенлери кенг болгъан, таулары да, тюзлери да болгъан, ол тюйюлдю сыйлы. Аллахдан къоркъмакълыгъы болгъан олду, дейди, сыйлы. Аллаху Субханаху Тааля къыямат кюнде къайсы ёлчем бла ёнчелерикди? Ол биз кесибизге салгъан жерле бла, таула бламы? Огъесе кеси салгъан Аллаху Субханаху Таалядан къоркъмакълыкъны базманы бламы ёнчелерикди? Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Айюханнас, инна раббакум вахид, ва инна абакум вахид, куллукум ли Адам, ва Адам мин тураб». О адамла, дейди, муъминле да угъай, бусурманла да угъай, адамла, барысы да гяууру бла бирге, о адамла, дейди, сизни Аллахыгъыз бирди, дейди. Сизни атагъыз бирди. Барыгъыз да адамныкъысыз, адам а топуракъдан жаратылыннган, дейди. Къабарты да, малкъар да, орусу да, башхасы да, барыгъыз да адамныкъысыз, дейди. Адам а топуракъдан, дейди. Мени миллетим ахшыды, мени ата-бабаларым аллайлы эдиле, быллайлы эдиле дерча, кес-кесибизни кётюрюп, башханы тюшюрген заманда, биз сагъыш эталабызмы? Бир ата бла бир ананы арбазында сабийле бири-бири бла тюйюшелле. Мени атам игит деп, экинчиси, огъай, мени атам ахшы эди деп. Мени тукъумум игит деп, экинчиси уа мени тукъумум ахшыды деп. Къайсыныкъы да ахшы? Атасы да, анасы да бир эселе. Аланы кёрген адам, ол сабийлени тюйюшгенлерин кёрген адам бек аздан кюлген этерикди. Сабийлелле, ангыламайдыла. Алай бир уллу кишиле, бир уллу тиширыула, жашау кёргенле. Ол жумушну этген заманда кюлюргеми керекди, огъесе ачыуланыргъа бла жиляргъамы керекди? Ол сабийликден тюйюлдю, ол башсызлыкъданды, акъылсызлыкъданды деп. Мухаммад пайгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه». Пайгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: кимни этген иши жетдирмесе да, жууукълугъу, ахлулугъу жетдираллыкъ тюйюлдю, дейди. Аллахны рахматына, жаннетге сени этген ишинг, намазынг, оразанг, ахшы ишлеринг элтмей эселе, тукъумунг да, миллетинг да сени жетдираллыкъ тюйюлле, дейди. Аллахны рахматына жетдирлик сени ахшы ишлерингди. Ол сенде жокъ эсе, тукъумунг да ким да болсун, миллетинг да ким да болсун, жеринг да чеклери бла къаллай бир да болсун, Аллаху Субханаху Тааланы рахматына жолунг жабылыпды, дейди. Жууукълукъ адамгъа не зат келтиреди? Жууукълукъ адамгъа не зат келтиреди? Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъ болмаса. Нух алейхиссаламны жашы, Нух алейхиссалам кесине ийнаннганла бла кемеге мингенде, суу басып келген заманда жашына айтханды: «Жашым, бизни бла мин», — дегенди. «Кемеге мин, къутулургъа сюе эсенг», — дегенди. Жашы айтханды: «Угъай, мен къаягъа ёрлерикме, анда къутуллукъма», — деп. Сора суу басып, къаяны да толтуруп батдыргъанда, Нух алейхиссалам Аллаху Субханаху Таалагъа айтды, дейди: «Бу мени жашымды, ахлуларымданды», — деп айтды, дейди. Аллаху Субханаху Таала не жууап бергенди? «إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح». Ол сени жууукъларынгдан тюйюлдю. Ол аман ишледенди, дейди. Жашынгды, къанынгданды. Алай сени жууугъунг тюйюлдю. Ол аман ишди. Ол гяуурлукъну сайлагъанды. Нух алейхиссаламны Аллаху Субханаху Тааланы эм сайламлы файгъамбарлары, келечилери. Жашы андан юлюш алалгъанмыды? «Мени атам файгъамбар эди», — деп, Аллаху Субханаху Тааланы аллында кесине бир жукъ юзаллыкъмыды рахматлыкъдан? Кесин жаханимден къутулталлыкъмыды? Бир зат да угъай. Нек? Гяуурлукъ жолну сайлагъанды. Жууукълукъ да, миллетчилик да дунияда да, ахыратда да адамгъа бир тюк хайыр келтирмеген, хауаны къалтыратхан, адамланы къозутхан, Аллаху Субханаху Тааланы чамланыууна, ачыууна элтген эрши сёзлелле. Абу Лахаб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам атасыны къарындашы. Мухаммад файгъамбарны ызындан бармагъанлайына анга къажау сюелип, файгъамбарлыгъындан не хайыр алгъанды? Аллаху Субханаху Таала жаханимге киригин сыйлы аятда къыямат кюннге дери окъулуп турурча шагъат этип ийгенди. Жууукълары, ахлулары айтхылы адамла болуп тургъанлай, алагъа андан хайыр келлик тюйюлдю. Нек дегенде, жолларын сайламагъандыла, ишлерин этмегендиле. Алай арабдан да болмагъанлай, Мухаммад файгъамбаргъа, Аллахны саламына, бир тюрлю жууукъ, кёзге кёрюннген жууукълугъу да болмагъанлай, байламлыкълары болмай тургъанлай, Салман, персли Салман, эфиоплу Билал, византийли Сухейб. Араблыла тюйюлдюле. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны халкъындан тюйюлдюле. Алай биргесине жаннетдедиле. Этген ишлери бла жетгендиле. Жууукълукълары бла жеталлыкъ тюйюл элле, этген ишлери бла Аллахны рахматына жетип, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа асхаб болгъандыла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «أربع من أمتي من أمر الجاهلية: الفخر في الأحساب، والطعن بالأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Умметимде тёрт зат жахилликни жумушундан», — дейди. «Умметимде тёрт зат жахилликни жумушундан», — дейди. Ата-бабаларыны сыйлары, намыслары бла махтаннган. Ата-бабаларыны сыйлары, намыслары бла махтаннган. Бизни къартларыбыз аллайла болуучу элле, былай этиучю элле, былай барыучу элле, былай къылыкълары бар эди. Бар эди. Болгъан элле, этген элле, кеслерини китапларына жазгъандыла, ахшы, аман эсе да, Аллаху Тааланы аллында сорууларына жууап тартырыкъдыла. Санга бла манга андан не? Аягъында сюелалмагъанлайына ичип, мени уллу атам аллай шыйых эфенди болуучу эди Холамда, дейди. Санга андан не? Санга андан не? Сен алкашса. Сен алкашса, санга уллу атангдан не? Тутхан жолун тутмасанг, Аллаху Таалагъа жууукълашыргъа кюрешмесенг, уллу аталарынг ахшыла болгъандан санга не келеди? Жигитли элле, алайда хорлагъан элле, былайда былай этген элле. Кесинги не затынг бла махтанырыкъса? Сени ненг бар? Халкъны аллында да, Аллахны аллында да не зат бла махтаналлыкъса? Ма быллай хайыр этгенме дуниябызда, быллай хайыр этгенме халкъыма, элиме, жамауатыма, журтума, кес-кесиме, не бла махтанырыкъбыз? Аны къояйыкъ да, ызыбыздан келген тёлюле. Мени атам, мени атамы атасы деп бизни эсгерип, бир ахшы жукъ айталлыкъмыла? Не бла махтанырыкъла бизни туудукъларыбыз? Бизни ортада къоярыкъдыла да, ол биз махтаннган ата-бабалагъа кетип къаллыкъдыла. Ма ол ёмюрде аллай ата-бабаларыбыз болуй элле деп, бизни ортадан кетерип, махтанырча жугъубуз жокъду. Биреулен андан сызгъырса, ызындан тизилип барып, бир эл бир элге къажау сюелип, миллетчиликни кётюрюп, жерни юлешебиз деп, санга да, анга да ким берген жерни? Оноуун да, юлеширге эркинлигин да ким берген? Ата-бабаларыбыздан къалгъан жерни туудукъларыбызгъа къояды дейди. Къояргъа сюебиз дейди. Санга уа ким берген аны оноуун? Биринчи кесинги къолунга ал оноуунгу. Ата-бабаланы сыйлары бла махтаннган биреуню ата-бабасына аман айтхан. Ала алай элле, ала андан келгенлелле, ала мында жашамай элле, аланы мында тамырлары жокъду, ала къайдан эсе бирден сюрюлюп келгендиле. Адам алейхиссалам а былайгъа тюшюп, былайда сени бла мени тапханды деп а ким шагъат этеди? Сен да, мен да андан сюрюлгенбиз. Къайдан эсе да бирден келгенбиз. Адам алейхиссалам уллу атабыз окъуна жерде туумагъанды. Жерде туумагъанды уллу атабыз окъуна. Сен бла мен не тамыр излейбиз жерни юсюнде? Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «ليس منا من دعا إلى عصبية، وليس منا من قتل على عصبية، وليس منا من مات على عصبية». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Ким миллетчиликге чакъырса да, ол бизден тюйюлдю», — дейди. «Ким миллетчилик ючюн къазауат этсе да, ол бизден тюйюлдю», — дейди. «Ким миллетчиликни жолунда жоюлса да, ол бизден тюйюлдю», — дейди. Къыямат кюнде Аллаху Субханаху Тааля хар умметни да файгъамбарыны тёгерегине жыйгъан заманда, ол миллетчиликни байрагъын кётюрюп, жашауун аны бла ётдюрюп, ол жолда жоюлуп кетгеннге «Сен мени умметимден тюйюлсе», — деп къысталгъан этерикди. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, анга къажау сюелликди: «Сен менден тюйюлсе», — деп. Сора сен кимденсе? Кимденди ол жарлы миллетчилик? Кимденди? Шайтандан. Шайтанданды, дунияда да, ахыратда да, алай ахыратда шайтан да андан бир жанына къачарыкъды. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ансарла бла мухажирлени орталарында: «Сен ансарса, мен мухажирме», — деп сёз къозгъалгъан заманда айтды, дейди: «Къоюгъуз, къоюгъуз муну, бу ийис этеди», — дейди. Ийис этеди. Миллетчилик, ол чириген жумуртхадан чыкъгъан кибик, бабушдан чыкъгъан кибик ийис этеди, дейди. Къоюгъуз муну, дейди. Энтта да 1000 жылны жашап, кюрешгенлейине, къармагъанлайына турсанг да, малкъарлы ахшыды деп шагъатлыкъ келтираллыкъ тюйюлсе, къабарты аманды деп да келтираллыкъ тюйюлсе, ол бирлери да кеслерини жанларындан бир заманда шагъат келтираллыкъ тюйюлдюле. Нек дегенде, аны да, сени да тамырынг бир кюн болмаса бир кюн бирге тюбешеди. Айтхан аманынг къайтып кесинге келликди. Айтханы да къайтып кесине барыпды. Барыбыз да адамныкъыбыз, адам а топуракъданды, дейди. Топурагъынг бла махтан. Ол асыраллыкъ жеринг бла махтан. Ол къабыр орунунг бла махтан. Ары кирген заманда не бетден кирликме, не бетден соруугъа жууап берликме, аны юсюнден сагъыш эт. Олду сени алда да, ахырда да къайтырыкъ жеринг къабырынгды. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Ата-бабалары бла махтаннганла этген жумушларын къойсала къоярла, — дейди. — Аланы аталары, аланы аталары жаханим отуну кёмюрюлле», — дейди. Ата-бабала хар заманда да тюз жолдамыла? Ата-бабала хар заманда да юлгюге салырчамыла? Сен бла мен сагъынайыкъ ата-бабаларыбызны, бусурманла болгъан къадарда. Андан ары да бир тёлюню сагъынайыкъ. Дагъыда бирледе бир тёлюню санайыкъ. Андан сора уа? Андан сора къайры барлыкъса? Бири ташха табыныйды, бири агъачха табыныйды, бири суугъа табыныйды. Жахилликде, гяуурлукъда батып тургъан жарлы ата-бабаларыбыз. Бир кезиуде. Неси бла махтанырыкъса? Аллаху Субханаху Тааля ала бла махтаный эсенг биргелерине, дейди, ала жаханим отуну кёмюрлерилле, дейди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: аллайла Аллаху Субханаху Тааляны аллында багушда бурну бла къармалып айланнган къуртдан эсе ыспассызла, дейди. Багушда бурну бла къармалып айланнган къуртдан эсе ыспассызла, дейди. Аллаху Тааля жахилликни телилигин сизден кетергенди, дейди. Жангыз да къалгъанды Аллахдан къоркъмакълыгъы болгъан муъмин, эм насыпсыз, фасикъликге батхан, гюнахла этип тургъан, дейди. Барыгъыз да адамнысыз, адам а топуракъданды. Миллетчилик. Миллетчилик бизге дери да бар эди. Миллетчилик шайтанны кюрешиую бла, халкъыбызны къарыусуз акъыллары бла къарыусуз жюреклерибизни болгъан къадарында тургъанлайына турлукъду. Алай Аллаху Субханаху Тааляны динини байрагъын кётюргенле, аны разылыгъына итиннгенле, ол байракъны тамыры бла юзерге кюрешгенлей, ол байракъны малтаргъа кюрешгенлей, жюреклерибизден миллетчилик аурууну бир жанына чыгъарып атарча, Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъына жетерча, Аллаху Субханаху Тааля барыбызгъа насып этсин. Миллетчиликни алгъа сала, биз андан эсе хайырлы затны унутуп къоябыз. Мени миллетим дейбиз, мени жерим дейбиз, мени халкъым дейбиз. Алай ала барысы да хауаны къалтыратхан сёзлелле, теренирек къарап къарасакъ, аланы айтхан адамла миллет не болгъанын билмейдиле. Миллет юйюрден къуралгъанын сагъышын этмейдиле. Юйюрде сый-намыс бармыды? Юйюрде дин бармыды? Миллетчиликни байрагъын кётюргенле кёбюсю кеслерини юйлеринде эркек уруулукъ эталмагъанлайына тышында ыспас излеп айланнганлалла. Юйлерине къарагъан, юйню ичинде сыйгъа, намысха юйретген, къаугъа болгъан заманда ол сагъатлайына жаш тёлю анда да жыйылып, мында да жыйылып, бири-бирине от болуп нек къалалла? Таматала болмагъандан. Таматала къайда? Таматаны айтхан сёзюне сый, намыс къайда? Халкъны акъсакъаллары къайдалла? Эки миллет бир-бирге сюелген заманда ары жанында да, бери жанында да акъсакъалла къайдалла оноу этерге? Орамда уа жаш тёлю бла тиширыула чыгъып, бири-бирине къаргъыш айта, бири-бирине аман айта, таш ата, тыякъ кётюре. Акъсакъалла, таматала. Бу жарлы халкъымы таматалары къырылыпмы къалгъанды? Къайдалла? Огъесе алагъа тынгыламаймыдыла? Аланы сыйларын, намысларын жюрютмеймидиле? Эркек уруу не чекге жетерге керекди жашау жашагъандан сора? 80-ге да, 70-ге да, 60-ха да ёрлегени заманда аны сёзюне тынгыланмаса, жашауну кёрген жаш тёлюмюдю, огъесе таматаламыла? Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا». Бизден тюйюлдю таматагъа сый бермеген, гитчеге да жанын аурутмагъан, дейди. Гитчеге жан аурутургъа керек. Таматагъа сый берирге керекди. Сёзюне тынгылагъанда, оноу этген заманда жашау кёргенди. Дуния жашауда ангылауу барды. Бу бола тургъан жумуш, ол тюзмюдю, терсми деп оюмун айталлыкъды. Ол затха тынгылай билмегенибиз. Жаш тёлю сирнек тирелген заманда кесин алгъа салып, жашаудан да, динден да ангылауу болгъан сунуп кесин алгъа ургъан. Ол барысы да таматаларыбызгъа сыйсызлыкъны шагъатыды. Тышындан къарагъан заманда эки халкъгъа да бетлерине тюкюрюп, айып этерчады. Таматаланы сёзлерине къарап, алагъа сормагъанлайына, жаш тёлю кесин алгъа ургъанлары ючюн тиширыуланы сёзлерине сыйынып. Юйде болсун, тышында болсун. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесине келечиле келген заманда, адам келген заманда, бек биринчи сёзню таматагъа бере эди. Гитче сёлешип башласа, «Каббир, каббир» деп айта эди, дейди. «Таматагъа, таматагъа» деп. «Таматагъа къой сёзню» деп, таматаны биринчи алгъа сала эди, дейди. Ашагъан заманда тамата олтургъунчугъа дери ашха узалмагъан. Юйню ичинде дин тутабыз деп айланнган къарындашларыбыз бек биринчи уа ала юлгю берирге керек тюйюлмюлле, юйлеринде таматагъа сый-намыс берип. Хау, жанынга сюелип, сен къымылдагъанча къымылдаялмайды. Сен булгъагъанча чалгъыны булгъаялмайды. Алай ол сен шёндю этгенлени этип, эртде юсю бла ётюп бошагъанды. Аны оюмуна тынгыларча тюйюлмюдю? Таматасына сый-намыс бере билмеген халкъ кесини сыйын да, намысын да кётюраллыкъ тюйюл, жерде да тамырын ияллыкъ тюйюл, келир тёлюлеге да жер угъай сый да, намыс да, юлгю да къояллыкъ тюйюл. Андан башларгъа керекди. Юйлерибизде таматаларыбызгъа сый-намыс берген. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да аны юсюнден айтады хадислеринде да: «Намазгъа сюелгенде окъуна, ызымдан таматала сюелсинле, Андан сора анга кёре, анга кёре деп айтады, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Намазда окъуна ызындан таматаланы тизеди. Нек дегенде, жашау кёргенни, ислам динде башына акъ тюк чыкъгъанны энчи сыйы барды. Ол сыйны сыйлагъан да Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына элтген жумушладан бириди. Аллаху Субханаху Таала таматаларыбызгъа сый берип, халкъны оноуу этилиннген заманда биринчи аланы сёзлери айтылынып, аланы сёзлери сюзюлюнюп, анга кёре оноу этип, жаш тёлю да кесини жерин билип, кючюнг, къарыуунг бар эсе да, алай акъылынг толуп бошамагъанды. Жашауда не зат хайыр, не зат хата келтиргенин алкъынчы сезалмайса, аны ючюн кесинги жеринги билип, таматаны ызындан тизилирча, таматаны ызындан сюелирча, Аллаху Субханаху Таала жаш тёлюбюзге да акъыл да берсин, иман да берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.